Matamgi Manipuri Wari channel asubu tabiriba khwai pumnamakpu taramna opaga loinana ikoknona khurumjari wari asubu tahanjadringai mangoinana hojik santorakliba tamtiraba COVID-19 dagi ngakthoknanaba wahai kharadang miyamda ningsingjari nusiraba iraichasing hojik malem asida akiba fangna santorakliba corona hariba laina asibu ekhoi miyoiba marakta sandokpa lefananaba ekhoi punna cheksina laiminarasi maram sadana yumdagi mapan thoklaroi laichat asidagi kanjanabagidamak ekhoi amuk hanna chekshin minarasi ekhoi miyoiba amaga gi marakta phut taruk lapna lebiyu hand sanitizer sijinabiyu hand wash natraga sapona khutsa sengna hamdokpiyu laichat asidagi ngakthok janaba lengakna piba SOP ngakna ekhoi punna chapminasi seksin haibasina laichat asidagi ngakthok janaba khwaidagi pharaba pambaini ngasi muktaminarasi Maikhum 13 suba tangka lokena phagi tawduna makhoi nokli janbisu sita noktuna leibaduda lokena onchilaga harai hai bem nang chese khoi laklise cha nungodo khara semlu sodana jambi machindo paithok laiki thaninna uraduna kaidoroge haibugum mamituna ingit tawi jambi mapanda thoki thaninsu matung inaduna thokre thoidi loken ge wari saduna lehawi jambina makoldu tapna harai chini do ngasa ayukna loikhrabaneba ai lerugeba wari sana halamo ai korokanoba ko thaninna machangi mawongduda noklaga harai o jango wari sanaramo ai leruage Janbi sungakna mabungda yenglai thaninsu nokchilamlaga mapalomda thokre thanina chatkibaga jambido manungda changlaktuna amuk phamlaga lei lokena ihe chamana chiniga leitrabo nangbo janbidu mapagi wahangduda machin paithoklaga harai as akoi pabung sidi mi mamangsida lokena adubu leitre haraga leirunidana asigi bu ikairisi yengune thoidi taibang pala mada leibugum le asuk chamba asuk nungsiba imung segi su thaninna mutpa yadraba thangmai ori haibado mikuptuda khanglaki chanbina dadana loba chatkre lokena ha pare ahumdu wari nungairi somdana thanin chini chamana atai chana thaknaba kharaga sangonga phana yamle loroklibado mayamdo puduna mayumda halakle chambisu thoklai kaino dada mayamdu dia adu loini londoiro thaninna angawbisidi kona gisu thamnabane se pusilo jambi pochai singdo pusinduna changkre loken amadi thaninna kada phamduna wari sanari sanbina thoiga loinena chakumda chanaba semli chanabado semna makoi anisu wari tawrami thoina nangdi class ya karige as che 12 thabadegi tueda makhaga tawdre thoi nungaitana chambida yengi amaromda nungsiba mabunga mapaga loinaba matau singdu ubada chanbigi punsibu thoina kalakpa phauki asigumba imung amada pokcharam labadi kayam nungaigani sarana mata charabasu pijat pigai setlabasu thamoida phangliba chaina sidi phanglamloi haina khalai thoi chanbigi wangang kudingda iyang yangba awaba leitaba achamba mawongtuda kayam kalakchariba wakhalgi taibangda sanaringai maraktuda thoi amuksu khangning ningsinglaki chambina haikiba wado akhoi se nupi yamna tinai ningsinglakpa mikuptuda hangge khanduna thoi soru sangno hontoklaga harai chambia ke haigi che nang ngasainya noi dada se nupi yamna tinai harido kadai digi tinarino Chanbisu hanglaklibudu karino haiba khanjinba tawdana khumlai kadaidagino khangdida che nahamusune nupi aniga laame chaka chaminaraga hanki thoidi madu tabada masada swai lawba ama pharki chambidi ichamchamna pakumdu pirai thoi wakhalda thaninbu soli nang khangnidana sana thaknaba semlebudu loreduna makoi mari mak chaminare thoidi chaningba kapoktre
Chanbigi wahituda taduna adum laikre nakongduda kapningba amasu yaurakli masado pung mari khara helakpagi aduda anido hannanabu sem sarai satlamdagi mikuptuda thaninna mapabungbu kada chingsinduna puki lokena karino mithoiba thaninna magi pocketegi lising anigi mapun machado lokthokduna mapada pirei lokena ngakna sel mayam sidi kadaidegi no thoiba pabong aigi tolopto aisu karimta chathoktabanina sisinade kuire thamjinduna tasilaklise awara pamenanaba paisanbiro adubo haiba yamine nangise nangdi migi mayumda leibani selgi mathau yamna lakani nangi su khara thamjilo sese khara thamjilo pabong aigi su lei haiba se ai thengleba halage Thanin na namdana pishalambaduda loken su lowbuda tare sel do piramlaga thanin mapanda thoglai chanbiga thoigadi thongana thanin bu ngaiduna lerami thoina chatlagi ko chambina hoije kona mula uko thoisu hairap noksilamlaga gaida kakhatki lambida thanina thoida yenglubada thoido sapham ama tawduna lerami thanina amu phat yeng thoraktuna thoida kawi thoidi kumde tumina phamduna lei amuksu kawi adubu thoidi kumlakte thoigi mawongduda karigumba kharadi tawre haiba thaninsu khanglaki adubu maramdudi kangdabanina thaninna kantakna lonthoktabe haina amuk lawrei handakti thoi thaninda mamit phaina yenglai thanin ngakna karimi engno thoina kumlaktabaduda amu hanglai nungai bro paktabudi chapmalle aduna chatninglam loi haidana sida lakpane adugi saungingliro pakta chatningradi mathangda chatche handak chu thoi karimta kumde thaninsu wangang pham leitraduna tumina lei tanjaduda kolama lakduna thaninsu paikhatli thaninna hello naubia kai lera nupigi maming oibaduda thoidi hingkari khalluraga kapningbuju phaurakle nakanda mamaidu leithoktuna matang chadana taragliba pido leithoi thaninna oho aidi thaba ama chatliye kona hairake ko thanin phone do thamlaga thoide yengrei thoina mamai leithoktuna larambaduda amu kawi thoi kanna khumlei korokano thanin de khamprek kangi mamik kado lauthoklaga ngakna thoide yenglei thanin wa makha tarudana gari do chumna thorai thanin kupe thoida ngyak leitana yengbada thoina lona mapi amuk teithokpaduda thanin su karigino haina khalai sumdring thorok liba gari do lambi gi matai amada changsinduna khami aduga thaninna yamna serious oina hangi kadoroge kaigino khamisa chumna thoba yadro nangna kabidubu karigino kapte thawro yare sengna hero nyak nungainaba ina koiba puthokpiraga hena nangi nungaitanaba oirabro kedoroge hero kem tawde thawro habane thoina anam kanbaduda thaninsu anam kansilai maramda haidri phawba thawro mamlasu thenglasu somleidoine thoi mamito paina thaninda yenglai thaninna hairo aisa kaya subno nangna nayumda sumaina pusalise thanin ngakna kaino nang haidubo thoi mapido patpat teithoi nupi amabu hetloina baga nayumda pusinabro masing thiba ngamlibro nayumda pusalakhiba singdo thanin makokta haifet hotlaga amuk hairai onthokpanida kanana hairino dubo nayumda nupi khudingi pusanbaduda aibusu pusinduna yaholibase kaigino aina nangbu yumda puroklibase nangi nungaitanaba ore aidi chumna koithokpa oina purubane fare matungda samaina tawro asiaraga thanin gari do tapna thauba horai thoisu kapasum henjilai mapi teithokpasu tosilai thanin su madu ubuda nungaitaba phawri tasengna mana yumda pusilubuduna thoina nungaidribra haina khalli gari do amu machi amada khamlaga thoida harai matungda amu hana chache hairoi thoi thaninda fat yenglei aduga nakanda thamliba thaningi phone do tapna pairaga
ꯀꯣꯜ ꯂꯤꯁꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗ ꯎꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯉꯛꯅ, "ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅꯤ." "ꯃꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩ?" "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ." "ꯌꯥꯔꯦ ꯊꯧꯔꯣ, ꯍꯜꯂꯁꯦ." ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯅꯤꯟꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯊꯣꯏ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯅꯤꯟꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯍꯧꯋꯤ, ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯗ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯣ ꯌꯧꯕꯒ ꯔꯤꯆꯥꯔꯖ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯂꯞ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯚꯥꯅꯨꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯞꯄꯤꯡ ꯍꯟꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯚꯥꯅꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯚꯥꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯚꯥꯅꯨꯁꯨ ꯇꯞꯄꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯦꯟꯗꯤꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ." ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯋꯦꯟꯗꯤꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯦꯟꯗꯤꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯗꯒ ꯆꯪꯗꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ꯫ ꯚꯥꯅꯨꯁꯨ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯀꯣꯜ ꯄꯪꯇꯧꯗ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯦꯟꯗꯤꯕꯨ ꯍꯪꯏ꯫ ꯈꯪꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯊꯥ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯦꯛ ꯁꯥꯔꯦ ꯁꯥꯕꯤꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯐꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ, "ꯑꯁ ꯅꯪꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, "ꯋꯦꯟꯗꯤ, ꯅꯪꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇ ꯊꯤꯜꯍꯜꯂꯣ ꯀꯣ, ꯌꯥꯅꯤꯅ?" ꯕꯣꯔꯤꯁꯁꯤ ꯋꯦꯟꯗꯤꯗ ꯄ꯭ꯔꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ, ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯧꯇꯛ ꯆꯥꯏ꯫ ꯇꯟꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯦꯟꯗꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ, ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯀꯣ." ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ." ꯕꯣꯔꯤꯁꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯦꯟꯗꯤꯕꯨ ꯇꯣꯡꯈꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯐꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯋꯦꯟꯗꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯟꯅꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯗ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯕꯣꯔꯤꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯁꯣꯝꯗꯅꯦ." ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯏ꯫ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯅꯥꯡꯒꯟꯗꯨꯗ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯁꯨꯏ, "ꯈꯥꯝꯃꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯤ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ, "ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁ? ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ." ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯕꯒ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ?" ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯨꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯁ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯏ꯫ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯐꯣꯟꯗꯨ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯕꯣꯔꯤꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ, ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯈꯨꯟꯀꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯜꯂꯣ." ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯄꯥꯛ ꯆꯦꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯥꯛꯌꯦꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯐꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯍꯟꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤꯅ, "ꯊꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ." ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯊꯤꯜꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤꯁꯨ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯊꯧꯈꯤ꯫ ꯋꯦꯟꯗꯤ ꯀꯞꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯕꯣꯔꯤꯁ? ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ." ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯟ ꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫
Wendy garidagi kumtharaga famduna mamai upsillaga kaptuna leikre. Borisna manungda changasi lao. Solakano. Aingonda solakano. Thengakano nang. Nangna khalisi karino. Ai nangbu nuside. Aibu yumda thillo. Haujikse numit tarabane. Swaidana thanda lehoga hariro. Chatkro nang. Aingonda ne nasaktu ulakano. Oh, fare fare. Boris wa makha taramdana manungda changkre. Wendy di kaptuna lehori. Somdana Sabitri upai leitraduna thanin buthirei. Thanin sugaridu thaujilaktuna changlai. Sumangda tofong khangdana lairamba Sabitri thanin ubada manakta prap changlai. Sabitri gi mataududa thanin sungakna yenglai. Sabitri na thanin ibema do halaktre. Phone phange chatte. Haujipu kadaudoino. Ha, matam sidi thenge. Kadai chatkani hairamge. Banu na khumlai. Ngasai mamanabi hoida chatkibadudagi halaktribane. Sabitri du karigumba ama ningsinglakpagum khangai hairai. Gari thoro chase. Mapanda lairamba nupa macha kharaga thaninga loinaraga gari do thodokduna amuk thokre. Sabitri na taktuna makhoi Wendy ga tinaba mamanabi dugi mayumda lai. Sabitri ubada Wendy gi mamanabi dudi thagatkre. Mama, made hankrabane. Boris na thinne haikibane. Boris haise kanano. Number yaubro naonda. Mamanabi dudagi Boris ke number duda call tawi adubu chatkidre. Boris ke yumgi address du lauraga makoi amuk thorakle. Fana thengle matam dusu Boris ki mama mapa dusu pakhatle. Macha du kadai de lei khangdabana makoi su khangde haina kumlai. Sabitri ga loinarakpa nupa singduna amuk dhap tawi. Nacha nupa do phangbada makhungla makhul amadi soidana thudeklani. Boris ki mama mapa dudi makokna makhut haple amata yaujaba machani adubu karidi upai lei. Yumda Wendy halaktabagi mayam langnabadu thoisu taraktuna Banu gi manakta laklaga hangi. Banu na khangdre dai bema karino tawribase. Sidagi mi thilalu halakpusu lakmino haibane. Thawa sadine khangdre aina hairubusu itik natte. Banu na haribadu thoi tumina tai marak thatuna kungai basu khallude mathamoidadi mathanta khanjari. Kadai de leiri janu khudong thibaga thokla jalane. Mangonda su khudong thiba nangkhiba leibana Wendy da su thoklabra haina pakhalai. Ngaki matungda Sabitri hoi su halakle thanin su magi kada changdabida. Sabitri na imungda changlaga sofa da phamduna manglaga leibadu masu haifam khangdana yengduna lei. Mayum nakna leiba Lalita su paudu taraduna laklaga hanglai. Kaino aina tariba pausibu chumlibro. Banu na hoi chebema chumme. Madam karisu henjana khanbiganuda isado yararo. Leisa pakhangi chen chungbo oirambasu yai. Nonganba phawbudakdi ngairaga yenglase. Oiramdragana police da taksi. Kare haigi sar aina hairise. Tombana chumme ibemana hairise. Madam somana tawrase. Sabitri di kemta khumlakte hayeng ayuk phawbu ngaiba haibaduda samjinkre. Thaninsu imungdagi tholaktuna magi kada changlaklaga maphida hongi. Somdana Wendy mapanda sum leibadu yadabanina imungda changlaktuna leire. Imungduda leiriba misingduna Wendy bu harau tawrami adubu Wendy gi maithungdudi ahongba leramde. Mabuk manungda nungainidana nang yumda yokisanu haina khallaga singduna leiki. Mikup kharagi matungda chak ising tokle Wendy di tangboy tangdaboy chaba loikre. Wa makasu takidre nonganba ngaiduna leikre. Boris tu yumdugi nupiduga chakumda wari saduna lehawi. Nupiduna natte masana yadabra haiba. Boris na khangdinine ai kok yamna sai. Natte nangbu masana yadradi ayaba ama kok thinidana pangira singira sel baiba imungu oire. Asibu hayeng masana yadde kaina hairakladi nangbu onthokna ludorida. Adumainaga hairadi madani kaino wajadoise. Ma wahangena chenbasu natte. As nangna marolaba ngangnaba wabane. Aidi ko ai kona ne inamanaga nganglaadi ai khumpam leiroi ko. Aidi haijarisini ai kemta khangdi ko. Aidi kem khangjadi. Boris to makha tana khumlamdana tholak lei aduga mapanda phamduna lei.
Mapanda phamba yaba phamlaga Wendy du tumlamba yare khanduna manungda changlai adubu Wendy di phamduna lerami Boris sungakki tumlamdabaduda Boris na tummodana Wendy kumde phajup macha amaga mona amaga pairaga phamungdagi kumtharaktuna leimaida thaduna hipki Boris su yengdamuk yengi karimta haide hairuradi sanganarakani haiba masu khangi Kadudagi tholaklaga masu mapanda phak ama thaduna hippi aduga mawon khalli Wendy su Boris thokibadu ui adubu karisu haide Mathangi numitni Boris ki mama mapadu paudu tabada luton satle adubu haidokpa chattabadi yadabanina ahal ani amaga loinaraga Boris ki mapado Sabitri hoi tamna lai Sabitri hoi gisu miro leitabana tombaga lekai gi ahal amaga pamhalli Nakanda Sabitri ju phamli Phaijom angoba sepa nupa ahum changlakpaduda Sabitri wakhaldo khara makaidi yangbagum sor sangna hontoi adubu ma manungdadi chakli mayamdo kurumnaduna chanung lali asomdagi nupa mayumlonggi ahal amana harai ibemagi chanupido aikhoigi ibungoduna puduna lakle makha tabasidi maikai ani sega maiga tanaraga karina phani haibado khanaminasi ahal amana amuk harai ibemanasu harau yabirakani haina khanjai akhoi bhakti amatang tombana yare Sabitri sor sangno hontoi aduga khumlai makha tabana matungi wa oikhraga angangdo ngasidi khara ngana yohanbiro nuparonggi ahal amana phani Sabitri wado hairamlaga imungda changkhre lakliba ahal ahumdu amana amada hairap yengnei asumna nupa mayumgi misingdu hanakre Boris ki mama hoi laktuna Wendy bu lorare Wendy di walang amata ngangde nungthildo thinnaba haiduna marang tawi lekai gi lesabi kharasu yawi Wendy bu lesabi amana kebiduna fajaraba mapisingduna leitengi salamda mikuptuda chatnabi oina Wendy Boris ki kada changlai Boris ki manak nakna leptuna mamai lethoklaga Wendy na harai ngarangdagi ngasi phawbudi nangna ngamkre adubu makha tarakpadi aina kedauge yengo asi hairamlaga fat thokre Boris ti upai leite yengduna lehawi mayam hau tawduna Wendy bu mayumda thilakle somdasu mi lakpasingdugi chana thaknaba machu tana semlami Wendy bu mayumda thilaklaba matung matang khuragi matungda nupa mayumgi misingdusu hananaba thongnarai Boris ki mama ibemadu chalamdaiduda Wendy gi manak changlai ibema Wendy kumde yengdamak yengi Boris ki mama na Wendy gi makokda nanthaviduna harai nakok phawba chikanuko imana haigadabadi ibungodo angawbani mana ningli makai thungdaba yade khalaga tawbani mana lankhrabasu nangna ngauko asi hairamlaga Boris ki mama do kablai khonjen nikna amuk harai ichagi chindagi yade habasi matangdi haibirakano mama hoigi ma yengbiyuko Wendy karimta kumde Boris ki mama na kapadusu wahi amata haide Boris ki mama na begtagi lising ani chapidu ahum lawthoktuna Wendy ki makhutta chetna pahalaga harai se sina nangi karino malayo mama hoi halagi koibema Boris ki mama du rumal duna mapite thoklaga thokre nupa mayumgi misingduna chatkrabada maphamdo hanagum ichik chikle Sabitri masagi manakta changlai banusu yaurai masagi phamung mathaktuda phamtharaga harai napigadu honglodana khangaudana Wendy mama da kolaga kablai Sabitrina kedoroge nangbo banuna ise kapkanune nangbo sidi chanabinine Wendy na ai isana yadi mama ai mangonda leiba ngamoye Sabitri Wendy na kolibudu thatoklakhi aduga Wendy da ngakna yengi banusu adu mangai ngakna yengduna lei Wendy na mama ai bu phabani ai maga khangnabasu leite ai mangonda leiba ngamloye ai bu luhongbigano mama Machana yana chatpa oiradi chaknasu chakna Sabitri machani khallaga luhongbigi khalambani adubu masana yade harakpuduradi asawbugi mari thoklakle
Savitri kaadagi prap tholai aduga magi kaada changduna phone do paikhatlaga thombada call towi makha taba wakhananaba lakleba Sunday numisida lakke hainaki numit tarungi diwali hainariba matamdo Wendy di kaptuna adumak laikre wakhal kaya sakatuna leramba manglan mayamdo loina mangkhibagum tawri class u saningdra haiduna leire thoi mathanta chatpada tare thoi college chatnaba loisilaga thoklai thanin sugai de kakhatuna thodurai ahan badadi anidu sega maiga amata hainade magi thokpa leinei ngahaki matungda thanin na tapna harai Wendy ga hana sakangnaba nupana te hairiro Thoidu miku karagi matungda tapna kumlai khangdeda ai Madam su police station da changani hairaba hauda khangde Thoina tana kumbaduda thanin su makha tadre Thoibu thilamlaga maso halakle halakpagi mafi fawbo hongdri tanjaduda nawbigi kollai thaninna nawbiya kei lerage sum torokpanida da thanin kedorige Thabak chatlubane halakta ngari nangbo school chatrabo tu e haidudi aina kawrubro ye kawrene idea ani do ngak amuk tumina leinei thaninna noi abe moidi comment torige moidi sum leidi haidune ngarang da boyai ga koiba chatlui habane o yam nungari jani ne ado hayo da thanin ga sangba numit nama hairo thaba amda chamina se thanin ngak tumina lei aduga harai ai ga sangba numit hoi abe moidi maga chapi yada bagine da thanin ga chaning baine yabiyoba please thanin su yada bangam draduna khumlai hoi Sunday da sangane atai di sangdo mandre Sunday di watli hai hoi ngai rage adudi thamage ko hoi thamo Naubi su phone do thambaga harauna chongi thanindi somda karino haina ngakna mathanta wakalda kadai da chapegi oirabano haina khandana lei ngak sum khalam laga tho ba haina khantorai somdana office matam loiraga Savitri thombaga wari sanari Mazagi maramda karina phagani haibana singba tanaraga yumda halakle mama halakibaduda Wendy su mamagi manakta prap changlai Wendy na mama Savitri su mafi hongna khumlai Wendy na police station da changlurabro kedorage yaragadi karimda tawro no mama tumina sum lairase Wendy gi wahi duda mapi honglambadu chap leplaga Savitri machada fat yenglai Wendy na asengwane mama ai imanabi mayangi mamangda yamne kai karimda torogumse tumina sum lairase Savitri na machagi wadu tubat kaklaga harai kona kanase kona nati mama please karimda torogumse ai migi mamangda yamne ikai Savitri su khon kan khalai adudi nang nasana yabro yaradi longna sabda kari gyade yadiye mama ai maga khangna diye mana ibu phabne adubu tumina leirase ai mongonda lohongbadi ngamoye nangi wado napchade Savitri machana haibadu taramdana mapanda thokre Wendy di masado pangkapta kapningba haibadu oire koilang duna koingau duna lerambadu ngasidi dakpam ama leikre somdana thanin class loiba matam oraduna thoibu lobulai thoisu mamanabi singa wari saduna thanin lakpa ngairaga lerami thanin lakpadagi wangangdana gari da fat kakhatki thoina kakhatkibaduda thanin su gari du thaubu horakle gari du yumlomda thaudaba makai amada oina thorai thoisu lambi do ngakna yenglaga thanin da hanglakki Kadaidano kadaida mange kaino yumda halo thenge thanin karimta khumlakte tumina adumak gari da thawi thoisu makha tadre ngaki matungda gari du kamduna ani du gari dagi kumtharai thoi manak nakna leiriba awangba building du da yengkhatli nuksana phubagi mamitu su isuk sukli
ꯊꯥꯅꯤꯅ ꯃꯪ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯏꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫